Bienvenue sur votre chaîne Radio Lwaaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Radio Lwaaf est là pour vous. Alors, chers auditeurs et auditrices, suivez le journal de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre radio préférée, Radio Lwaaf. On n'est là que pour vous, chers auditeurs et auditrices. Suivez le journal de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre radio préférée, Radio Lwaaf. On n'est là que pour vous, chers auditeurs et auditrices. Salamu alaikum, ngarimweleshaoni taarifa habari yahatru, na leo inu rilahiki Capitaine Taufik Hussein ikao ndo dhwamana ya shuhuliha nao ne hifadhwi ya ndzia iho behewa la gendarmerie. Habari za masihu. Habari za masihu. Marahaba wa kubali hudja ujimlise zalawana harumwa hifadhwi ya ndzia omwaha 2018. Majadiliano ya watrangazadji yajimiziwa emfumnne inu ni waziri wahe mali ne budget, nuwo ukauhusiana ezihusuo ekanuni ya sharia yahe mali ya omwaha 2019, hapvo yaka kedjatsagulwa ne mawakala. Kassim Suleiman na Mustafa Abubakar, maelezo ya Samir Abdulwahid. Omwaha 2019 undjia ndziani, raha emawakala udjatsagua ekanuni ya sharia yahe budget yaho mwaha 2019. Inu nde maana ikao, holiho nde sharia shatsagulwa nyumeni, erais wahe daula yalona ye furswa ya urenga anzma he maendeleo yahe daula ha udunga ye faslu 88 yahe sharia mshindzi, yonesao uka, eka emawakala kwadjadjitamka harumwa ntsihu 30, baanda omkontsi wa pvili wa kikawaida, ze anzma zahe barnamaji zahusu ze swarafa za mali ngazidjo urumishiha. Ndrongoo ikao zifikiriwa rangu nde tarehi 3 ya janvier. Esharia shahatru, heureusement, shi prévu ukaya eka ndrongoo hama nda zinu zidjiri, yapvo wandru ufanya, yapvo ngandzao pvarengwa ordonnance. Izo tsi solution zitsahwao, sha izo ndrongoo za prévulwa harumwa esharia mshindzi. Apvo wandru wamba uka ngandzo pvatolwa autorisation, habilitation, tsi djindrini, ngondo watsahe ruhusa ufanya ndrongoo zilio harumwa esharia mshindzi. Ambo seza djiri, wandru watsuzele wandru ndo ukaya emaha. Indru djina hau, wandru wona. E débat ifanyiwa, ze hazi zifanyiwa, halafu yidja harumwa voti, e projet rejetewa. Izo zokiri. E session ibalwa. Après le rejet, mathalani, hau parce que muda upvira. Sha pvanu zadjiri unu mwaha, kedja rejetewa ni en commission, ko yadjo hamba ukaya plénière, ye projet kedja examinewa. Haizo, e sirikali ngiyo na ze furswa ha mastehi yahe sharia, no ye daula yendeleye harumwa eze kawaida. Izo ridjiuzisao pvanu, ndo ukaya eze anzima zakaya harumwa e projet. Ntsudjua ikaya izo nde zasababisha madéputé wahatru watsu examiner. Ntsudjua wakahona kaya makapvatsi débat harumwa masuala ikao yakaya aussi clair. Ntsudjua. Sha izo raazimia ridje rizifanye, ndo ukaya rifikiri ukaya harumwa omwaha wa 2019, rirenforce ndrongoo ezi acquis ikao ndo raziparisa, ze réformes ikao ndo razangaje harumwa omwaha wa 2018, ili rishinde rifanye hazi ndro harumwa omwaha unu. Ngamdjuwa ukaya pvadjiri mabadiliho ya sharia. Yapvo ngapvo ndrongoo zindji ikao ngelazimu zibadilihe. Yapvo izo wandru zirenga wadjau harumwa nukta ya sharia inu. Zo kawaida omkamiliho waho mwaha ze idara hujimlisa ze hazi zafanyishiha omwaha wapvira na utwalia eza lazimu zitrilwa ndziani. Ho mva unu ye idara ya bavu yaheze nyushuru ha daraja yahe lisiwa la Ngazidja ijimlisa ze hazi zahao holiho ndao natija zihundriha hapvo yaka washindi wafanya hazi pvamoja ne mashirika ya daula nane ya nafsia. Mohamed Said na Ibrahim Kababo, maelezo ya Azhari Mbaye. Ha ujibu ye mahutadjio yahe wizara ya dhwaminishiwa ze nyushuru, wandru hazi wanikiwa ye dhwamana ya upara uwaladhimu watekeleze ze nyushuru zinu. Mengoni mwa ze hazi zafanyiwa, ndo uka haina jumba la hazi latsudunga ze ndzia zahe sharia shirumilwao, wanikiwa wo muhula wa utsaha ye mijarada ya waladhimu. Fulani ya lazimu ilipvwa, wakati hindrini ikao nge lazimu sisi, eka ye contribuable kadja jiprésenter, ilazimu ridjuhe rimndroshe. Izo étape ikao, e sharia ngisho clair, shonesa ha étape à étape. Apvo nge, eka leo mwishi yaka shirika fulani, hau magasin fulani, ibalwa, pvala pvala ili ulatsumu-djuza, sha ndo kabla si ngarirumiao, izo e sharia shahamba. Ngamdjo nika mfano, en matière de patente. E patente e sharia shonesa kana nge lazimu ilipvwa au plus tard le 31 mars. Yapvo après le 31 mars, kari mndru kadja jiprésenter, yapvo e sharia shirinika e ruhusa, e sharia shirinika ila haki yokana e mndru uwo rimndrosheye, rirumie zila étapes za kaudu za lazimu. Akaya hoba ya shirika, hau hoba ya magasin, ila ngiyo harumwa e Code général des impôts. Hoka ye barnamaji ya ulipva ze nyushuru iwaswili, wandru hazi wadhwaminishiwa le suala linu waka wajitolea ha musnadi ili ze nyushuru zitolwa wo wakati ya ladhimu. Idara yaheze nyushuru za Ngazidja washindi wawaswili harumwa opvanu ikao ndo wakaziziwa ne sirikali harumwa ye budget ikao ndo yafanyishiha, huzirongoa ndro yapvo kaya ye harumwa trimestre ya mwiso, ze hazi zendedje, ze hazi zende ha undro, haukaya ho mjimliso, ngariwonao kaya rishiliya pvale pvanu ikao ndo rakaziziwa ne sirikali, epvenge yapvo yo shukra na furaha na namna yokaya rihone omwaha wa 2019, namna ujao, ne namna ya lazimu rifanye hazi, hata riwaswili tsena, ne dhwamana ikao ndo rarihwayo, harumwa omwaha wunu eka Mngu apvendze, ha uwaswilisha opvanu ikao e budget ndo itsahwao hezi. Pvanu ushuru unu wa ulipvwa. Alhamdulillah Rabbil Alamina, unu mwaha, mwaha wa 2018, ma contribuable, ne maraya walona magari, washindi welewa uka pvanu ushuru wa ulipvwa. Wesa wajitekeleza, soi-disant 90%, 95%, wesa wajitekeleza. Watsuhudja wanda walaika we magari hao ngayo garage, kajafanya hata pvaha inu wandru watsujitekeleza. Sha wo wandru magari hao ya ruleu, wajitekeleza à 100%. 2019, ngarilindao mavuna mema, yadjoka sawa na 2018, hauka alhamdulillah, rifanya hazi za upande wa mwana. Uka ze nyushuru zidja ne mfaida ya ushukuriwa, inu nde anzima ye idara iko ushuhuliha ne le suala linu wadjinikayo. Ye mhuu wahe diplomasi ya Komori, Souef Mohamed El Amine, halahiki ye mfumontsi inu ye mabalozi wahe ze ntsi za pvondze walio pvanu ntsi dju. Ye mahadisi yakaya washiha dju lahe namna ya ujadidisha omshirikiano wahe ze ntsi zinu pvamoja ne Komori, hapvo yaka ngasi harumwa omwaha wa nyumeni. Narienshi maelezo zaidi. He shabaha shahe hafla inu, ye balozi wahe ntsi ya Saudi Arabia hosoni mwe Komori, Hamad bin Mohamed Al Hajri, hatoso ze juhudi za waziri Souef Mohamed El Amine. zindjiyao harumwa ONCAD, wa ubarikisha emshirikiano baina yahe ntsi ya Komori na ne Saudi Arabia. Kauparwa, hauka ema partenaire wahatru ngamdjuwao, wo urenga funvu kuu harumwa mkontsi ya mada unu, harumwa voti ya mada zinu, wo urenga funvu kuu harumwa mtsango wahao wa fikira, sha wo urenga funvu kuu wajau harumwa mtsango wa mali, sha wajau wo urenga funvu kuu harumwa wo mtsango wa uyenshi wawone wo mwendo ndro na upvenufu waheze voti namna zikopvira harumwa entsi, hususwa ntsi hama nde Komori. Upande wahe mhuu wahe diplomasi ya Komori, Souef Mohamed El Amine, habushuriya mwaha mwema ho ujimlifu wahe mabalozi wamathilio zentsi zahao hunu Komori. التقدم والازدهار. Ngamrengo ushabaha shinu ili huonesa yauka مؤكدا لهم yentsi ya Arabie Saoudite kayidjaparo saza utajirisa wakati wahao wamoja ne ntsi ya Arabie Saoudite. يسعى لتقديم Niyo ngedjo dungana ne Komori harumwa haki, amani, na maendeleo usoni. جمهورية القمر المتحدة. Omunano wa waziri Souef Mohamed El Amine ne djamaa yahe mabalozi walio pvanu ntsi dju, ngazihakikishao zengayo zipvulwao ne diplomasi ya Komori, ili uheza dju omdunganyo wahe Komori ne zentsi zahe ulimengu. Omwaha 2018, hifadhwi yo mabareni kayidjaka na uvumzi. Ehamu wakanayo ndo uhashirisha wakazi, mahususu ndo waendesao ye magari, wastehi ye sharia shahe ndzia. Handani ndo utowa ye magari yakana nyido ndzidu ikao kayadjaka udunga e wastwa yahe sharia sha ndzia. Wajau ye satwa yahe wizara yahe ze habari za ndani yatrilwa mhono ha uonesa uka ye magari yaho usukani wa mhono wa umeni kayatsu ladhimu yandjie harumwa ye masiwa ya Komori. Omtrio ye mikanda ngizo wajibu kinyume mwa zinu hukuma wajau zikalantsiza e mndru ikao ngudjo enda kinyume mwe sharia sha ndzia. Zinu pia taratibu za hwandza wakazi wahashirishiwe ili wataziwe neze ajali zo mabareni. Omkamiliho waho mwaha ze mbawa za hifadhwi zontsi zika homo ndziani harumwa ze ntsanantsa zahe midji ili uhashirisha wakazi na upvukana wajau wakazi watrawe ze ajali mbali na mbali. Homva hunu baadhwi ya wakazi waonesa yauka. Mimi osoni mwahe mikanda, mi mongoni mwa wandru wadjibiwao. Hauka hatwari zindji ngazidjiriwo hula, na pvo pvahanu wandru wakozao, ndeke e client hawu chauffeur kadjatriya mkanda. Ngundriwa na ajali nkuu. Sha eka mndru atriya mkanda ngeko sécurité mbapvi. Ezindru djine, mimi nadjohandza, hauka ipvavu nifanya, omahala nifanya, ngiho ajali zindji, tsidjohandza, e sirikali wendjeze, wadje wadofanya arrêté hula, tsaweni. Mana ritini wapare ya nyumeni, heni mndru ngwendo mwendo yandzao. Ayo fikira ndjema, mana nge songezao zimunguzo zi ajali zindji, ono, awo ngaridjibiwao. Ngarishukuriyao Taufiki, ani nde yaringe ze nvu zinu, yaringa nvu, yaritsa nvu si mataximani, hauka ye maraya, ngwaona uka inu ndrongoo iwatabisha madwana washe, kwapasha usoni, wona kaula udziro watso mkanda. Sha vraiment inu ndrongoo ndjema, ama ngaritsungo hamba, opande wa accident yo mbali. Sha yo kiri ridungu magari ngarendao mndru atsoreme frein, mndru haumbu ngutsaende areme pare-brise. Ama inu ndrongoo ndjema ye ceinture, parce que inu hifadhwi yahatru si maraya, opande wa accident yo mbali. Sha inu hifadhwi yahatru mndru adja hakoza o gari. Tsidjo nkuwaswe maraya wakubali ndo tsi ceinture, parce que inu tsi faida ya Taufiki. Sha inu ye faida yahatru si maraya. Iye, zo ndrongoo zishange, parce que apva ezi accident zipvunguza, ezi surcharge, apva c'est bon, parce que pvala atodi ngoni, nge obligé wadotse mikanda, sha ngwao magari yatsona mikanda ceinture dingoni, sha idjo ka ndjema atowa pasho dingoni wadotse ze ceinture. Hama nde heli ramonesani ya ukaya ngasi pvamoja harumwa ye taarifa habari yahatru na Capitaine Taufiki Hussein Kaundu, dhwamana ya dhwaminishiwa ye hifadhwi ya ndzia harumwa le behewa la gendarmerie la twaifa. Salamu alaikum, hamara ya saya. Alaikum salam. Marahaba, wakubali hudja rihashirishe wakazi dju lahe namna ya mhe waladhimu wadjibaliye ho mabareni. Ama hama nde heli wadunga ze rayi zaho wendesao ye magari harumwa ntsihu zindji za mihashirisho mabareni ho harumwa ze ntsanantsa zahe midji. Eba mtanabahi ndrongoo hindrini, eba muhisi ha ukaya ndrongoo ikao, ani, ila ndrongoo mwakao zilindi ya ziwaswili, ho upande wahe maraya, no upande wahe mazofera. Tsi ndrongoo ya ntsihu mbili. Inu ndrongoo idjo urenga wakati windji hata wanadamu washinde waelewe izo wandru wafanyao. Almuradi, eka ridjo handza rifanye bilan eze démarche raka razibuliya randzu mwandoni, hata dje wonde rika randisa harumwa mapine, yakaya ubalwa ze ndziya, ili wandru wadjo ralentisse, pvo wandru waono ke maraiya kwadjaka hundra wandru waka wapviri. Apvo upande wahe mikanda, omuhimu hatru ndo ukaya wanadamu waelewe ka inu ntsi ya Capitaine Taufiki wala ntsi ya Komori, she magari yanu yofanywa pvamwedja na mikanda, yapvo ika mndru hafungu, yapvo mndru respecte ila hazi yafanyilwa na ingénieur. Yo sawa, neka mndru habala le gari, hende hatowa pine, ngwendeso le gari, yaani wo mndru mdjifumo, eka mndru ngena gari lilo na mkanda, ufunga, mngu rambiwa ka pvanu, e mndru yafanya mkanda unu, shinu rishilo na mana, na wandru watwaliya rana, si wandru wasoma. Donc, eka pvende maraiya, wende hata ngwaelewao, efasiri ka ula tsi wahangu. Baishe, hata djo ndapva hayino wendji, wauniona, waono hama, pvala waono Mwenyezi Mungu halafu ngwa mkanda wakati ila, mimi yona djo hutadjia. Baishe mndru atsudjo ndo funga wakati adjuka uniona, sha wakati adjuka ngwendo harumwa emidji ndze iyo yadjuwe ka pvanu mwanadamu udjo undrwa ni ajali. Na pvala mkanda kutsuziya ajali, sha wo upvunguza ila ajali ya namna ya udziro yadjuka djiri, ngaisha shihao ikaho wa nguvu, sha ila keziya nungu za ajali. Ngapvo maraiya wakohelewa na ika leo, le nguono ka le gari lidjaza, sha nguono kaya ngampashiyo, hau nguono kaya lazimu atre ceinture sha katsutria. Eba harumwa esharia ngapvo hukuma ikao, ihantsi ka eka mndru woyi hafanya ndrongo fulani, ngebidi yaremwa heze hukuma zinu, hau ngapvo, ngamina mwendao na mitwala. Ngapvo hukuma za lazimu sha, pvanu hayini hakimu ye katsuhenda ha nvuu pvala esharia zi, harumia zinvuu zontsi pia za esharia harumwa wakati uzima. Sha pvala sholo hende hamba pvi sheheya, sheheya, hata shiwaswili daraja ha dju. Shekana za shirumilwa heze nvuu za esharia zila mwandoni, yo maraiya wo utabiha ukoza. Na kapvatsi ndrongo ndziro hama mstehi sharia. Pvanu hata sisi ma gendarme ne ma militaire si ukana problème utsostehi zila sharia ikao ndo rankiwa. Wengi kwa djamba wanu rambila rwapvili. Apvo ngila mwando ndo baliya hau wangufu. Wadondeleya hambapvi, hambapvi, hata pvanu ridjo hisa ze mfiya. Sha idjeke, wadjo hundra continuité. Mndru ngo uno amaze, ndrongo zafanyilwa apvo, zarongolwa apvo, ne maraiya, mndru ngo uno amanga pvadjoka continuité. Na iyo nde muhimu, nde principe. Tsi ke pvanu leo tsifu, halafu hazi continue ndo aredjeyi ubordeli. Apvo mdjuka ya mndru yapvahisa wanadamu walo wendji. Ula kadja djuhandza sha ula tabu ya maesha. Mimi mwenda wakati tselewe raiya uka, imndru adja djitriya harumwa gari lilo na wandru watsanu, enda djitriya wafanya wandru 10. Pvanu wandru wanu kwatsutabiha ngwatabihao. Mise mimi mbona kali kweli tsika udofanya namna iyo. Sha wakati mndru enda haelewa ka na rihunguzi wanadamu. Elazimu mndru aeleze maraiya, parce que izo tabu pia nde zitsongezao mndru arwa sharia. Mana mndru alo mwidzi zila tabu za maesha. Mana mndru arwa sharia, ila utsama nafasi. Donc, sisi hazi yahatru ndo karibili wanadamu, ile nafasi tsiki ya kihayawani. Sha pvake nafasi ya kibinadamu, ye namna ikao ngaridjo stehila. Mwandzo nese kaya wakati unu, mbali ya mwendo wa uka mhashirishe, apvo étape ya dunga apvo hindri. Eka mhashirishe, mhashirisho wisa, pvanu pvadja mhashirisho wa handani, wadja mhashirisho ukao ndo atsendjeze, nde mana mikanda ila fanyiwa. Ndo ka hayini mndru yahundre mbapvi hanu harumwa le gari le yapashiya afunge mkanda. Bon, ya kadwa pvili ngapvo ze moto, mndru yaelewe ukaya pvanu moto, ze accident zadjiri zindji. Ha bahati mbi, zika udjiri sababu moto. Hauka moto ila wambwa, lalo hambwa gari tsena, hambwa véhicule roulant. Sha oliyongiziwa deux roues, halafu ngilo titi, magari mandru djina kwa shudu mona haku, wo mone haku, na lalo henda haku rana gari, sha wandzo one yaka mbiro ba ula moto, kana ushida, na moto yo ikaende hata freine, bala ila accident. Sha moto kado freine kangu ralentisse. Ka freine yapvo iyo accident, ngudjilindo kangu ya dangu, wanadamu katsustehi. Yapvo ziya zira kafanya handani, rikana ze ceinture, rikafanya mapare ya bulwa, ze ndziya warantsi ho uduba ze pare he mapine ne magaya. Bon, rikana hushashirisha wanadamu wadoba hizo ya namna ladhimu, kana uhashirisha mimi kapvatsi ngo kuntabisha madeka ondro pvahiza zinyama, harumwa porte-bagages, zinyama zile namna zitabiyao, ngono hama ntsi ya kikafiri, hau wanadamu wo makafiri. She zinyama zile namna zisouffre opvo dju pvala harumwa ze porte-bagages zila. Mngono ngutabihi lazimu rihashirishe wanadamu, ubinadamu watso udjuwa nge wandjiwe harumwa ndrongo za hazi. Yapvo, ye mipango ya pvala nyumeni, iyo mipango tsenu ikao ya nyumeni, ndo kaya, ndo ka ulazimu rudi redjeyi, problème za heze bonbon za gazi zile, kale gari lindjiya mndro, mndro shidi yao, yazime mndro, pvatsina uka wandru warenge magaya, wandru warenge marindi. Na kafu. Na kafu, wandru wanongo des millions, wo ulo gari la 12 millions, au la 9 millions, bon, quelques millions. Halafu lindjiya mndro wono ushemeza nkodo, para wandru warwe marindi, be, kusona ka ujinga, na bonbon ya gazi, yo fa 2000 francs ou 3000 francs, ufiye des millions. Donc, yo mimi, yo nde mipango rendeleya hosoni hunu apvaha inu, ndo kaya wanadamu wadjuwa équipewa, ne ze extincteur izo, mana ngizo harumwa sharia, karina udjo ware malamanda hapvaha inu holiho maluka kasini zo, no zika handani, zidoka ya shaidja wakati wandru waledjeza, donc, yala maluka warantsi zila gazi zipviri, zikasina effet, sha ri ngari lancer o profiter hapvaha inu rifanye appel d'offre yahe ma commerçant wazitsahe, ba pvo ndo wakati udjo lazimishiane, ya uka badala udo zime magari yandjia omndru ha magaya na kafu, ngaridjo uzima ze extincteur, hama nde zintsi zindro djina za. Ngapvo inu yahe magari yalona zenyi do ndzidu. Ini mndru ngutso amba ka amtole gari langu do mndru ba fulani hatriya. Eba mwaswili daraja hindrini, eba wandru wanu ikao wapariswa watowa zenyi do, wadi waredjei, eba daraja iwaswili no ngwende. Pvanu harumwa dunia inu continuité ya ndrongoo. Zido henda usoni zerudi zerudje dingoni. Eka zina udjo ziwaswili ziprogresse, hama wandru waprogresse umpira namna. Sha udo henda usoni, ye vitesse yo henda usoni, rudi redjei dingoni. Hainu wakati ye force publique ya ralentisse, ya we maraya, wa uralentisse ba. Ike force publique wa accélérer ye jeu yende la usoni yaku maraya urenga wara, wazia zila comportement zao. Sha ika ngapvo mvua kapvatsi ma gendarme, bila shaka ngwadjo udjiwana. Na pvo ngodjo kaya pva gendarme wo mwanadamu, hama ndanyi, maraya, sha wo henda wafanya mabala, ola zinu ngozo ntsi pia ngizo 100% nguzidjuo, ngudjo uzifanya. Na pvanga pvo ndrongoo zindji ka usikari zindji uzifanya, wala ngapvo ndrongoo zindji ka usikari tsuzidjua ngasi ma ignorant wahazo. Donc, mdjibiriliyo haku, wengi muhimu. Raha na udo linda ye ma gendarme ikao wa contrôler mndru. Mana mndru ulo na permis, wo, ye shizungu yo hambwa lauréat wa licence, ye shingereza yo hambwa licence, ye permis ila. Donc, we mndru ulo diplômé, utsido linda gendarme kaini wakati yadja uhimiliya onde djizi. Donc, ulo kaya ze problème ze vitre, ngarihundra na difficulté. Sha mi udjibi wabaki difficulté parce que ondo wakati wadjuka uka hazi. Uka difficulté ha mndru ikao, omkanda unu kodjaka udo fungwa. Halafu udja nkuli hata mndru apvahe nkandu ndje uya hela ngondro harumwa madjilisi, hangale nkandu, hangalo mkanda, a privilégié, nde ya cause. No nkandu yahe tsi ndje nkuli. Sawa, mimi ya mwono logique. Parce que kaubala gari, honga ondziani, ngapvo madji. Owone raia, hadjuso mndru mdzima, harumwa madji. Kutsaho ya tsilowe badala ukaya lowe ya tawe, yala madji ya tsidjoloziwa. She usubuti hadjira pvo hari, pvala pvatsiwe madji, pvalo pare, ya rwarilo, no ya tsindjiye ula ule madji, yani mngono, ka izo instinct za kibinadamu, mndru kafanya ndrongoo hama ndizo kaya mndru kufiye nkandu rana, nafsi moya. Omwaha 2018, ngaridjo subuti rambe kaya zi ajali zishashiziha au ziendjeziha? Omba wo, amdjo urantsiza komanda wa gendarmerie, kaundro wakati wahe, mana pvanu riha hiérarchie. Ngapvo zidhwamana zangu ndzudjo nizambe kitekniki, sha ngapvo yedhwamana wahe stratégie ya nyumeni ya gendarmerie, uwo ngena zidhwamana zahe adjo kaeleza harumwa omva wo. Donc, mimi techniquement harumwa ze ndrongoo zadjiri, harumwa randzi komanda Ramadhani yadja pvo, hatsodunga continuité ya komanda ya colonel Rafiki, kaundro yaka komanda wa gendarmerie. Ngwadjaliya si sontsi pia si ma gendarme, ripviri harumwa ze étapes za ki gendarme, ngarirambulanao, ngaridjulanao ze hazi, kapvatsi ndrongoo za nyumeni. Sha ye feuille de route ya entretenir wa randzi le 28, hata idje hundre le 30, le 1er, le 2. Pvafanyilwa hazi yenda mno kakapvatsi gendarme, yafanya hazi tsu ya hupvirilia magari. Sha pvo mngono kaya, badi pva ma gendarme wanu ngwaona hazi zindji tsu hupvirilia magari, ngapvo zi enquête zifanyilwao za recherche, ngapvo enquête judiciaire, ngapvo ya administration ya gendarmerie, pia le ma gendarme wala hayina mndru ngena activité. She kari mobiliser wanadamu wontsi pia wadzubomba, hata ma administrateur wadzubomba bareni. Inu handza ripvunguze zila ajali. Sha pvanu ikana udjo paruzia. Inu sawa na hufa, ikana ushinda rile malala hunu hata na, rikana lapitali nkuu hata ke karina hufa. Donc, ndrongoo za ajali, pvanu zo kazina udjo paruzia. Ngazidjo shashiziha, ngazidjo kahuwa nguvu. Apvo ndo pvanu rendao. Sha ukazizie, karina ushinda rizie zi ajali zinu ke kazidjiri. Sha pvo, ndo ufanya heni taratibu ya ufanya hata, ula djuka uladhimu yangu heshe hitswa, iki yapvwe mna bangusi, wala djuka uladhimu yavundzihe mindru, iki yapverehe omndru. Donc, yapvo ndo shashiza zila accident, sha pvo zabaki yapvo nde cerveau ya ula mndru ikao nde ulo garini, na wala maraya, parce que ngwaona contrepartie, maraya wao, ndo wadungu hamba kayi pvanu umena utso usarwa rahenda hindri. Ono wandzo accélérer jeu, wende hama nda pare ya Mitsamihuli, ngwa inciter wao ni wala maraya, parce que ngwaona ze activités zao ngwandzo wende haraka. Ngapvo suala lani waswili harumwa ndzia za telefoni ya ukaya, ngapvo wakati si uona gari la kijeshi, kalidjabaliya mndru yalo mwade, hau kalitsina, sha libaliya mwendo hakuu lishiliya, livirilia kinyume mwa ye ndzia ye namna lazimu. Pvwa wala maraya wa profiter wala wadungue le gari lila. Eba e maraya wanu, hau eba zila zandzishi, hau za umkinishi, hau upande wa heze mbawa za hifadhwi, hau mbawa ya hifadhwi hindri ni ndo ya lazimu ifanye omwendo ula, hau wakati hindri ni ndo ya lazimu mwendo ula ufanyishe. Pvanu ngapvo ze normes zambwao priorité. Na pvanu priorité yo tsi mpaka gendarme na militaire. Pvanu raia udjo bala taxi, habala mndru ya koza. Haka prioritaire, hama ambulance, hapviri ndzia tsu lazimu ipvirwa. Sha ye problème ngapvo hindru, tsi shinu shambwa usurpation ya priorité. Nde kakutsi prioritaire, ufanya ndrongo za ladhimu utsizifanye. Yaani, we ndo iraya, yaona président wapvira wende aéroport. Yapvo magari pia wambulia. Bahi ya mdunge ne taxi yahe olo lingo lile hunde priorité. Ngono ka umru itsotso djilime ya mabaya, parce que kana ushinda dunge vitesse, wandru wala ibalia. Même chose, ngapvo ambulance yabalia mdru, emergency itsa wembe lapitali. Sha ngo hundru magari ikao yo tsi ambulance, kwatsina urgence, wa profiter ila ambulance, wa idungu lingo. Yaani yapvo ngwa usurper zila droit, ne zi devoir wala ladhimu wazifa. Iyo nde ziko causer ze danger ze ndziro, parce que izo nde zitsongeza we maraya waka ma violent, hasibabu problème hama ndizo, yapvo ndrongo hama ndizo, remarque yo rifanya, na si ngariendeleao niyo, na uomba Mwenyezi Mungu ike makati yadjao, ngarushinda rishahilizize, ritsanganye na si nanyi, harumwa ze média, maraya waeleziwa ka ambulance ila prioritaire. Sha ika mdru abala gari la taxi, abala mwade, yapvo pvahe nge prioritaire. Ye majeshi, pvanu tsimwambiani ka, ye gendarmerie ne police, pvanu wanu wanadamu, rapvo wa Komori ridjula nao. Yapvo zitwabia zanyu, izo nde zitwabia zahatru. Sha ngapvo ila misomo, randa ratafautishiana, ya uka mimi tsisomo droit, yapvo nge ladhimu ni respecter droit inu. Mais pas certainement à 100%, ngapvo zila mromba vidi za kibinadamu, ikao mdru djo uziriwara. Ngodjo hundra magendarme ikao, wende wariwara isharia, sha, kuna ushinda udjuwe ke gendarme ola nge harumwa urgence, au katsi harumwa urgence, era ya ulonziani. Donc, eka wono gari la kimilitaire ngalendao, yo mkado do uzisa, ya ukaya, ipvalo ola nge harumwa urgence, kuna paro djuwa, parce que wala wandru ikao, ze mouvement zao, uko, nyi maraya ika mtsushinda mwazidjuwa. Udjuwa roha ndo wa sauver mdru ikao ngufo, udjuwa roha on, pvala wabalia mapesa, udjuwa, ani ngapvo activités zindji, ikao maraya kana ushinda udjuwa, ba ishi ngodjo amba, ola nge haye tsi chauffeur, apvo la wapviri pesa c'est interdit. Parce que kutsudjuwa kabla hapvo, harumwa ndrongo ilo urgent. Donc, upande wa uangalia haku wana wandru ikao ndo walona ze priorité ze ambulance, ne magari ya gendarmerie ne police, ne ze morgue, za ladhimu zibalie ze maiti, ze ndo kaya ze ambulance, eka katswenda za, eka ibala maiti, yapvo wala kulli hali, yapvo katsi prioritaire, yapvo iladhimu yende hambapvi ya mataxi. Ketsu ladhimu yatiye ze feux zila, wala ketsu ladhimu yatiye sirène, parce que yapvo mdru ola esa hafariki, yapvo ze ndrongo ngizo hors danger. Par contre, eka ye raya nge mwade ngumbaliwa mbe ho lapitali, yapvo ndo wakati ya ladhimu yarumiye ila urgence, yarumiye omvuzi yo ula, arudi yarumiye ne mendji, arudi yapvire sens interdit, namna ya uka ngudo shinda waswilishe ola raya ikao ndo ulo mwade. Ze mbwana kazi tsi nyangu, hau zo tsi nyangu, hauka pvwadja ze feux de signalisation, pvwadja ze marquage au sol, ani nde ze alama zionesa uka nge ladhimu raya yapvire, ama wakati unu mdru ngu isikaza liso pvanguha, eba taratibu hindrini za nyumeni zatrilwa ndziani, ili ritaze mkazi neze ajali mo ndziani, ili rimrambushize ula mkazi yaelewe ukaya, nge bidiyo wawe ani udjihifadhwi nge e militaire hau ye gendarme ya uhifadhwi. Ndo kazi ndrongo ze marquage au sol, ila ndeni ndo mana zinu continuité. Kena umkinishiha. Ya uka udja upvahe rangu pvanu ike permanent. Epvo ze ndrongo zatru tso permanent, izo rifanya uka zina udja zike permanent. Yapvo ngiyo ne wadjibu yahe ministère ikao ndo walo ne jukumu yahe ze infrastructure izo, wado zi repasser, les troisième mois zi repasser. Uka pvale kaziroha, pvala pvo udjiri conflit entre mazofera ne maraya. Ndo ukaya leo eka zitracewa, ze lignes médianes zila, mfanya accident, nyi udjo udjiarranger, à l'amiable pvala tsina kapvadja gendarmerie. Neka kapvatsi, mpaka ma gendarme wadjuwa pvo yanyi séparer, wapvime ka wende ulo na haki, wende utsina haki, sha baada, eka idja tracewa, pvwezi ko udjiri pvala, hini mnandza djifanyile hukuma, waminyiliane magari, wawana, na pvale la ndrongo ikao udjo shinda wa arranger. Donc, upande wahe madhwamana, ngamfikiri ukaya ngapvo zindru djina mwatsushinda mwazi constater, sha si lo panera constater, e mapano yapvehwa juzi ya même pas 5 mois, yatsunwa pia. Parce que zila adhésif, zila ça coûte très cher, mapano yala yarumisha mapesa mendji, nge mdjuwe ke mapesa yala, yadjo shinda rilise ntsohole ya mwaha unu Komori. Yambise kazi ndo wadadamu wadjo shinda waelewe mapano yala kazila mbanu ikao balwa harumwa avion ya hulwa manga, yadja implantiwa pvanu, pvarumulwa sima, pvarumulwa zontsi pia. Sha ridja rifanya ze recherche zatru hata nderi hundru ola mdjufumo, de utsunwe mapano. Ne mdjufumo uwo, kana ushinda rimziye, parce que ntsudjuwa éthique yalo niyo harumwa cerveau yahe, ikayo ona mba hindru nyinkulu ngu ipvuo. Parce que ikaye ndjeo katsu idéranger. Sha eka mba hindru nyinkulu, hini mba hindru ayiwona nyinkulu ngutsu ipvuwa. Pvanu hau udjo mkinisha uvaye nguo nyinkulu ya uwelana ne mdjufumo uwo, ya unambule ze nguo, parce que mtsudjuwa ye problème ile ye phénomène yalo niyo, sha ye mapano kamremarquer pia yatsunwa ye rouge nde ha blanc. Apvo pvanu ngodjo kordhi wa reconstituer hazi ndo djina. Apvo ngodjo kaye hazi yo kaitsi nyangu, mana ngamdjo kaya ministre de l'Intérieur harumishiha hakuwa, harumia mapesa mendji, harumwa ye mapano yala, na wo kadjarenga opposition yaho sha mapesa ya daula. Donc, eka riparisa ka ula mwanadamu ulio normal hama ndasi, yambise yadjo pvitswa hukuma pour destruction ya bien public. Tsandza nidjuwe ze anzima za nyumeni zarengwa ne hifadhwi ya gendarmerie, ili wandru wazidi ushashiza ze ajali mo ndziani hindrini, harumwa omwaha 2018. Oshashiza ze ajali, ze lazima riprépare u, ndizo ngarifanyao essai. Pvanu pvanu ngasi harumwa essai, ya omwezi unu hata 31. Handani ndo shinda rionese renge zila, yala maoni yahe maraya wakamba ka wakao agressé wa hakuu ne magendarme, magendarme waka ma violent, harumwa zila hazi zahao, ya mi, peut-être karitsina haki, sha mwambio ka gendarme yafanya hazi randzi 8 heures jusqu'à 14 heures, harumwa djuwa, lo en pointe, wo tsi mdru ikao, e cerveau yahe ngiyo fiable, yaani nguirumio à 100%. Sha pvo c'est vraiment affaibli, yo henda wakati, hama nde magari, les heures de pointe, ika ngotsoenda renge mna shioni, hawe mwana haho ula Abdulhamidi, basi yapvo kapvatsi mdru shinda umsurveiller, zuka yangu ladhimu wende haraka, ubrûler ze ndrongoo zontsi pia. Donc, ze domaine zontsi pia siri wakinisha kaya. Ngarifanyao essai randzi pvanu hata djo honde le 31. Holiho nde feuille de route ya tracé pvanu commandant wa gendarmerie, commandant Ramadhani Mdohoma. Ndo ukaya hauzia ila agressivité yahe maraya. Hauzia ula mtafautisho baina ya raya wa police nationale yafanya itrendwa na gendarme yafanya itrendwa na police municipale yafanya itrendwa. Djaritoa commandant wa gendarmerie, hatoa proposition tsenu ika realiso ya appliquer randzi leo, haina gendarme ulio parrain. Ngena badge. E badge inu katsina droit ya huzia gari mpaka unise chauffeur. E badge inu ibala le dzina lahe, libale gendarmerie. Yapvo ika mndru harendwa nayi ni gendarme, yapvo tsi mpaka unamba ka wapvo ha papier, parce que rizia omrengo zi papier za maraya. Sha karitsuombe maraya wafanye violence wakati wadjo uzilwa ni magendarme wawarenge zi papier. Mndru atseme ngu essayer yafanye violence, ka ngudjo risquer wandru warubulane, na apvo ngapvo ze ndzia zala stahiki, ndo ka ye gendarme ngu présenter carte, huono ka lilo dzina lahe, wakati la hafanya ziya za. Eka urongoza nayi yapvo ngapvo si mazefu, ni mazefu alo pvo djumwatru, djo udjuwa ze hukuma djo shinda rizifanye. Sha pvanu maraya nge ladhimu mbale ze niaba zanyu, wakapva si pvatsu ngadji préparer ona caméra. Ya uke ka mndru alapiziwa ho ndziani, bure, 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 hakana utsudjuwa rimle siba yafanye zo yandzao. Ngudjo ladhimu rimgamate ha nvuu yarumilwa, na apvo ye sharia, ladhimu rihakikishe pvatsu ronise ka pvanu ze ndrongoo zinu, karidja zifanya bure, sha we mndru yatumba mpaka. Mi ngo nilapizwa ze barindi, ndapvo namba ka ufanya mkanda haho. Hawupvona ure malamanda, pvuka mdjo kaya, mimi ngamdjuo ka. Ka mndru are malamanda, kapvatsi mndru adjo amba, merci, monsieur l'agent, wana mwe lamanda ile. Sha ngapvo wandru wakoma furieux de façon ya ukaya. Hama pvala, mimi, tsibali ye sharia shindo hatru, djeri mrumilie sho. Mi ntsina problème, mna nde yafanye zo yandzao. Sha wallahi ya mlapvo. Ka ye dhwamana iyo nankiwa, udjo fanya mzaha. Imi ngamdjo mramene opvahanu ye sharia sha waswili. Ntsina umndru mfanyila ugangi, wala ntsina humwa mana ndja ruhusiwa. Sha iyo mndru nakena twamaa ya uka haini pvapvanu pvalo nkade wa uka shindeni yandzihe. Imvu ya hukumulwa wandru pia wadjuwe ze hukuma ziyadjo fanyiwa, ngamdjo zifanya. Na mamdjo ka mimi ngamina imani, parce que ngamina 54 ans. Yapvo imani mi ntsi samna sumise nungu imani. E imani luni yapvo inu kitsi ya male, wakati nakana ye 25 ans, 26 ans, yapvo wakati yo tsika beaucoup plus agressif, rana pvahanu. Sha pvahanu ambi singa mwono ye terminal. Yapvo ika mndru wono terminal, yapvo iladhimu mndru yake léger. Sha kitsu ladhimu mndru yake faible. Harumwa mission ika ndo mndru ankiwa na mjeshi. Jeshi ye ndo ona o nyuma ye terminal. Sha ika ndo ona pvala ye ndzia rudia. Donc, mimi ngamdjikubali ka mimi, mi gendarme, mi jeshi, ngamdjo sharia. Nge ladhimu nstehi maraya, she udjo riwara mpaka. Bila shaka, mdjo msezise namna ladhimu. Nafikiri ukaya makalima ya Capitaine Taufik ngayo wadhwi, usoni mwa namna ya ladhimu wandru wadjibalie, mo ndziani, wandru wastehi sharia sha ndzia. Marahaba, wakubali hudja, uke pvamoja nasi, harumwa ye taarifa habari ya leo inu, ili ujimlisa ezalawana, harumwa omwaha 2018, harumwa omva wahe ombirilio ze ndzia zahe masiwa ya Komori. Ahsantum. Hapvanu wangalizi ndo rikaza ukifu ye taarifa habari yahatru, na ubushiriani masihu mema ya kheri na barnamaji ndjema. Ahsantum. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Radio Touaf est là pour vous. Alors, chers auditeurs et auditrices, suivez le journal de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre radio préférée, Radio Touaf. On n'est là que pour vous, chers auditeurs et auditrices. Suivez le journal de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre radio préférée, Radio Touaf. On n'est là que pour vous, chers auditeurs et auditrices. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.